Devlet yatırımlar leyhasınıñ sabıq başı Vladislav Kaskivni 2016 senesi sentâbr ayında Panamada yaqaladılar. Birazdan 600 biñ dollar miqdarında peyniñ berilmesi ile apisten çıqtı, ev tevqifinde bulunıp, Panamada siyasiy sığınuvnı soradı, red ettiler. Noyabrniñ birine keçer gecesi baş prokuror Yuriy Lutsenko degeni kibi, onı Panamadan Ukrainağa keri yolladılar. Avstraliyanıñ efsaneviy Uluru qayasına artıq tırmaşmağa olmay. Bu turistik obyektiniñ nezareti boyunca şura azalarınıñ çıqarğan qararıdır. Añlatqanları kibi, insanlar töpege çıqa, anda özlerinden soñ çöplük qaldıra ve ortalıqnı kirlete. Qaya Anaugu Avstraliya aborigenlerine ait. Onı muqaddes dep sayalar, amma aynı vaqıtta onı ükümetke kirağa bereler. Aborigenler alımlardan 20 fayıznı qazana. Er yıl bu yerni qararnen 300 biñ insan ziyaret ete. Yüksekligi 300 metrni teşkil etken qaya sahrada yerleşe. Kündüz açıq qırmızıdır, gece yıldızlı kök tübünde ise qara tüstedir.